Ҫутӑ та таса шкул, хӑтлӑ классем. Ун пек ҫӗрте вӗренме те кӑмӑллӑ. Республикӑн тӗп хулинчи шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне пӗтӗмӗшлех хатӗр. Хӑш-пӗр вырӑнта кӑна вак-тӗвек ӗҫсем юлнӑ. Лару-тӑрупа ҫывӑхрах паллашма Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов тӗрӗслевпе тухрӗ. Шкулӗ ҫутӑ та таса, пӗтӗм кӑмӑл ҫӗкленет, вӗренетпӗр тӑрӑшса, 5 паллӑпа кӑна. Ҫакӑн пек сӑвӑ йӗркисем аса килеҫҫӗ Шупашкарти 48-мӗш шкула пырса кӗрсен. Тирпейлӗхпе тасалӑх кил хуҫин сӑн-сӑпачӗ тенӗ ватӑсем. Шкул директорӗ Эльвира Казакова пирки те ҫакна калас килет. Ӑна ертӳҫе лартнӑранпа 3 ҫул кӑна ҫитнӗ-ха. Ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче тирпейлӗхпе илемлӗх енчен вышкайсӑр улшӑнусем тума ӗлкӗрнӗ. 48-мӗш шкулта 1986-мӗш ҫултанпа пысӑк юсав ӗҫӗсем иртмен. Ҫавӑнпа ӑна йӗркене кӗртме федераци бюджетӗнчен 1 миллион та 624 пин, республика бюджетӗнчен 506 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ пластик чӳречесем, алӑксем лартнӑ. Классенче вара инвентарь енчен пӗтӗмпех тӗпрен улӑштарнӑ. Спорт тата акт залӗсенче вара юсамалли пайтах-ха. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче вӗсенче юсав ӗҫӗсем иртмелле. Шкул таврашӗнче тата коридорпа классенче видеокурав вырнаҫтарнӑ. Леонид Черкесов хулари ытти шкулта та видеокуравпа тивӗҫтерме шантарчӗ. Столовӑйра тутлӑ та техӗмлӗ апат пӗҫерме ҫӗнӗ оборудовани туяннӑ. Пӗлтӗрхи кӗркуннехи каникулта пире столовӑйне те питӗ пысӑк пулӑшу пачӗ хамӑр республика бюджечӗ. Мӗншӗн тесессӗн малтанхи оборудованисене 1986 ҫултанпа пӗрре те улӑштарман. Пӗлтӗр эпир пӗтӗмпех 26 тӗслӗ оборудовани улӑштарнӑ. Ҫак оборудованисене пула апат-ҫимӗҫӗ пайтах лайӑхланать. Витаминсем хӑйсем тытӑнса юлаҫҫӗ, микроэлементсем тытӑнса юлаҫҫӗ апат ҫинче. Апат ланма ачасем нумайтарах ҫӳреме пуҫларӗҫ. Если пирӗн 78% эпир тытса пынӑ пулсассӑн питанипе, халӗ пирӗн вӗсем 100% тытса пыратпӑр. Шкул пирӗн улттӑччен ӗҫлет, ҫавӑнпа та столовӑй алӑкӗ яланах ултӑ сехетчен уҫӑ. Учительсем те кӑмӑллӑ, ачасем те кӑмӑллӑ. Шкул ҫумӗнчи спорт лапамне вара тӗпрен ҫӗнетнӗ, ҫӗнӗ инвентарь илсе лартнӑ. Хулара программа ӗҫлет, шкул стадионӗсене ҫӗнетсе, юсаса, тирпейлесе тирпейлеме. Кӑҫал пӗлтӗр 10 шкул стадионӗ юсарӑмӑр, кӑҫал ултӑ шкул стадионӗ ҫӗнӗрен юсаса ҫӗнететпӗр. Пӗтӗмӗшле 48-мӗш шкул ачасене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне кӗтсе илме хатӗр терӗҫ. Пӗрремӗш гимназире те урайне тата картлашкасене улӑштарнӑ, никӗс ҫирӗплӗхне тӗрӗслесе тӗпчев ирттернӗ. Ӑна валли республика бюджетӗнчен 750 пин тенкӗ яхӑн, хула бюджетӗнчен 250 пин патнелле уйӑрнӑ. Кунта паян юсав ӗҫӗсемсӗр пуҫне МЧС пушар хӑрушсӑрлӑх правилисене мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслерӗ. Роспотребнадзор эксперчӗ Любовь Середа пӗлтернӗ тӑрӑх, гимназинче санитари правилисене пӑхӑннӑ. Хӑш-пӗр ҫӗрте кӑна сӗтел-пукана улӑштарма ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.